Sæll Kári. Sæl blessuð. Heyrðu, þú varst að koma frá útlöndum eða ekki? Já, passar. Segðu mér hvað varst að brasa þar? Heyrðu, ég var í Noregi, var hjá Sigtryggi Benediktssyni á Elísabetu sögu. Heitir Bergåsa. Já. Og var þar bara að temja og þjálfa og kenna aðeins og bara prófa eitthvað nýtt. Já. Fílaði vel? Mjög vel, Já. mjög vel. Búin að vera núna í 7 vikur. Já. Og hefði alveg viljað vera lengur. Já. En það getur vel verið að ég fari bara aftur hana næsta haust. Já. Heyrðu, þú ert andlit Easybless. Hvernig fílar að horfa á sjálfa þig alltaf þeirra? Það er bara, það venst. Það venst? Það er vont fyrst, það venst? Já. Já, þið takkið vel út hann. Já, gott að hafa Tón með sér, hann bergar þessu. Já. Heyrðu, hvað segðu mér nú frá Tón? Já. Nú vannstu landsmót í fyrra. Hamingju með það. Takk. Hvernig tilfinning var það? Það er eiginlega bara toppurinn. Já. Heldur þú að einhvern tímann eftir að toppa þessa tilfinningu aftur? Það er rétt að segja til það. Já. En það er vonandi að það gengur vel á heimsmeistaramótinu næsta ári. Já, það er eiginlega toppurinn. Það væri eiginlega eina sem var hægt að gera til þess að toppa þetta. Já. Með Tón, sko. Hver er munurinn, sko? Nú vannstu landsmóti í fyrra líka með kynbóta hross. Þá er þið rauninni kannski ekki bara þú, eða skilurðu, þú færð ekki titilinn beint, en ert knapu. Hver er munurinn á? Þetta er náttúrulega eins og í kynbótasýningunni þá er þetta miklu yfirvera. Þú veist áður en þú kemur eins og í velnæfningu og annað að þín meri stóð efst og það er ekki svo mikið svona spenna eða þannig. Jú, þetta er náttúrulega alltaf smá spenna, en þetta er svona það er náttúrulega meira svona stress og fiðringur og spenna þegar maður er inn á vellinum, maður heyri tölurnar og þetta er svona ákveðið moment. Já. Þannig að það var svona, ég veit ekki hvað sé sætari sigur eða hvað er þetta að segja, en þetta var svona meira kick. Meira kick, já. Já. Maður sá það allavega á vídeónu hjá Óskari að það voru fjöll tár. Já, já. Það maður má ekki vera tilfinningaríkur og svona stundu, þá veit ég hvernig maður vera. Nei, nákvæmlega. En sem svolítið skemmtilegt að Maríu var haldið undir Tón í fyrra, ekki? Já, sem var nú ekki plana beint, vegna þess að hún fór í öllum að reyna fórstíðsaflutninga og það gekk ekki upp, hvorki reyndum við 2 hesta og gekk ekki upp og það er svolítið leiðilegt að vera með svona meiri gælda, fá ekkert undan henni, þannig að ég sett hana hjá Tón, hann fylgði hana bara 1, 2 og bingo, ekkert mál, og fekk hjarpar hessu út af því. Já, og hvernig lítur hún út? Hún lítur bara mjög vel út. Já. Náttúrulega, mér finnst öll fólöldur að falla, en allir að tala að fólöldur sín séu svona og svona, eitthvað, ég er ekki alveg að sjá þetta, sko, mér finnst öll fólöldur vera svo falleg, sko. Já. En þarna eru 2 landsmótssigurvegara, hvaða nafn hlaut? Hún hlaut nafni Eva. Eva? Já, Eva frá Lerkiholti. Já. Og það er í höfuð á frængu minni. Já, ok. Sem svona uppáhaldsfrænka mín. Já. Þannig að hún hefur ekki fengið einhvern landsmótstitil. Nei. Landsmótsnafn. Nei. Og svo fór hún undir krák í sumar. Já. Snemma í vor og fylgjaði strax bara í fólaskapmálinu. Já. Það var frábært og hún kastar aðeins fyrir á næsta ári. Já. Ok. Þannig að það er bjart framöndan í hrossaræktinni. Já. Það er vonandi. En hvað þú ert að fara út á morgun? Út á morgun. Bara frí? Sólarlönd, 10 daga. Já. Og svo hvað? Svo er ég að fara að vinna í Hafnarfirði. Já. Það verður svolítið skemmtilegt verkefni að vera að vinna hjá Róbert Vegari Ketil og hann heitir Siggi T. Þeir eru með þetta saman, heitir Húsafellshestar. Já. Þeir eru með frekar unga ræktun og er svona fyrsti alvöru árgangurinn í þeim núna að koma upp. Já. Þeir eru meðal annars eigendur að Dífuður, ekki? Já, og Mátt frá Leirubakka og fleiri góðum hestum og var að temja fyrir þá í vetur. Já. Og svo bara töluðu við mig í vor og vildi bara fá mig til starfa í vetur og allan daginn og ég bara tók það tilboði. Já, þannig að þú verður þín eigin herra í Hafnarfirði? Já, svona alltaf því, já. Já. Það er líka fínt aðeins að komast í bæinn aftur, búin að vera núna ármóti í 2 ár og
Já. Það er búið að vera frábært. Já. Það er líka gott að breyta til. Já, nákvæmlega. Herðu, og hvað, ertu maður einsamall? Já. Ég veit hvernig ég orða þetta. Það er nú orðin tvöfaldur landsmótssigari, ef maður næsir ekki guggur á svoleiðis titlum. Það var eitthvað, já. Ég er bara voru rólur í þessum efnum. Já, það ekki. Já. Það hafa ekkert verið ergjaðið þarna í útlöndum. Ekkert mikið, sko. Nei. Ég lætar ekkert trufla mig frá hestanum, sko. Nei. Þeir hestarnir eru nummer 1, Já. 2 og 3. Já. Já. Þannig að guggurnar verður bara að fara að bíða. Það verður aðeins að fá að bíða. Já. Herri, ég bara þakka að kella fyrir spjallið, Kári. Já, takk sem leiðis. Og bara skemmtu þið vel á Flórida. Takk. Og bara hlökkum til að heyri í þér eitthvað meira í vetur. Já, takk bara mér. Takk. Takk fyrir spjallið.